Boże wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Mężny pasterzu, wielki męczenniku, chlubo tej ziemi, Ojcze i Patronie, przyjmij łaskawie hołdy Ci składane w dniu tego święta. Już od młodości Bogu się oddałeś, aby dla wiary cierpieć i pracować, niosąc cierpliwie brzemię przeciwności wciąż nadchodzących. Jesteś dla Czechów bratem pełnym sławy, sercem radosnym chwalą Cię Polacy, Węgrzy z wdzięcznością zowią Ciebie światła nauczycielem. Ojcze, wysłuchaj te pokorne prośby, wspomóż kapłanów, pociesz zasmuconych, bądź nam obrońcą i orędownikiem w każdej godzinie. Daj w świętej wierze znaleźć zjednoczenie, daj w świętej wierze wytrwać aż do końca. Krwi Twojej posiew niechaj wyda plony wiecznie trwające. Cześć i majestat Ojcu i Synowi, który zwyciężył, kiedy śmierć pokonał, wierny zaś słowu swojej obietnicy, daje nam ducha. Amen. Przychodzę z kraju Polan, aby wam głosić zbawienie, jako sługa tego, który stworzył niebo i ziemię. Alleluja. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi Jego łaska na wieki. Niech dom Arona głosi Jego łaska na wieki. Niech wyznawcy Pana głoszą Jego łaska na wieki. W ucisku wzywałem Pana, Pan mnie wysłuchał i na wolność wyprowadził. Niczego się nie boję, bo Pan jest ze mną. Cóż może uczynić mi człowiek? Pan jest ze mną, mój wspomożyciel. Z góry będę spoglądał na mych wrogów. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Osaczyły mnie wszystkie narody,
lecz w imię Pana je pokonałem. Ze wszystkich stron mnie okrążyły, lecz w imię Pana je pokonałem. Opadły mnie zewsząd jak pszczoły, paliły jak ogień pali ciernie, lecz w imię Pana je pokonałem. Abym upadł, uderzono mnie i pchnięto, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i pieśnią, On stał się moim zbawcą. Głosy radości z ocalenia w namiotach sprawiedliwych. Prawica Pańska moc okazała, prawica Pana wzniesiona wysoko. Prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana. Ciężko mnie Pan ukarał, ale na śmierć nie wydał. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przychodzę z kraju Polan, aby wam głosić zbawienie, jako sługa tego, który stworzył niebo i ziemię. Alleluja. Święty Wojciech zawołał: Przychodzę do was, abyście poznali swego Stwórcę i obmyci w zdroju zbawienia stali się wyznawcami Chrystusa. Alleluja. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana, przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Tobie, żeś mnie wysłuchał i stałeś się moim zbawcą. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się nim i weselmy. O Panie, Ty nas wybaw, pomyślność daj nam, o Panie. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie, błogosławimy wam z Pańskiego domu. Pan jest Bogiem i daje światło. Ustawcie procesję z gałązkami zielonymi aż do rogów ołtarza. Jesteś moim Bogiem, podziękować chcę Tobie, bo
Boże mój, wielbić pragnę Ciebie. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Wojciech zawołał: przychodzę do was, abyście poznali swego Stwórcę i obmyci w zdroju zbawienia stali się wyznawcami Chrystusa. Alleluja. Panie mój, będę Cię miłował tym goręcej, im lepiej poznam, że Ty jesteś mocą mimo mej słabości. Alleluja. Chrystus cierpiał za was i wzór wam zostawił, abyście szli za Nim Jego śladami. On grzechu nie popełnił, a w Jego ustach nie było podstępu. On, gdy Mu złorzeczono, nie złorzeczył, kiedy cierpiał, nie groził, lecz oddawał się temu, który sądzi sprawiedliwie. On sam w swoim ciele poniósł nasze winy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości. Krwią ran Jego zostaliście uzdrowieni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie mój, będę Cię miłował tym goręcej, im lepiej poznam, że Ty jesteś mocą mimo mej słabości. Alleluja. Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Jeśli bowiem żyć w ciele, to dla mnie owocna praca, co mam wybrać, nie umiem powiedzieć. Z dwóch stron doznaję nalegania. Pragnę odejść, a być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze. Pozostawać zaś w ciele, to bardziej dla was konieczne. Święci sprawiedliwi, weselcie się w Panu. Alleluja, alleluja. Święci i sprawiedliwi, weselcie się w Panu. Alleluja, alleluja. Bóg was wybrał na swoje dziedzictwo. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi,
i Duchowi Świętemu. Święci i sprawiedliwi, weselcie się w Panu. Alleluja, alleluja. Wojciech głosił Ewangelię wielu narodom i przelał krew za Chrystusa, a teraz z Nim zjednoczony raduje się na wieki. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wojciech głosił Ewangelię wielu narodom i przelał krew za Chrystusa, a teraz z Nim zjednoczony raduje się na wieki. Alleluja. Oddając cześć świętemu Wojciechowi, patronowi Polski, skierujmy nasze prośby do zmartwychwstałego Chrystusa i wołajmy do Niego. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty przelałeś swoją krew nowego i wiecznego przymierza na odpuszczenie grzechów. Daj, aby Twój Kościół nieustannie się odradzał mocą tej ofiary. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty nas umiłowałeś i wydałeś za nas samego siebie. Bądź mocą i nadzieją tych, którzy dla Twego imienia oddają swoje życie. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty dałeś świętemu Wojciechowi głosić na naszych ziemiach prawdziwą wiarę. Daj nam w tej wierze żyć i w niej wytrwać do końca. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty przez zmartwychwstanie utwierdziłeś wiarę uczniów i na świat ich posłałeś. Spraw, aby biskupi i kapłani byli wiernymi głosicielami Twojej Ewangelii. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty opromieniłeś swym światłem całą ziemię
i wszystkich ludzi obdarzyłeś nowym życiem. Udziel naszym zmarłym wiekuistego światła. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty umocniłeś nasz naród w wyznawaniu Twego imienia przez nauczanie i chwalebne męczeństwo świętego Wojciecha, biskupa. Spraw, prosimy, aby ten, który na ziemi głosił naszym przodkom wiarę, wstawiał się za nami w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.